piąteczki. Większość tego sprzętu znajduje się ze sklepu RMD Bike, który podam w opisie. I jest to taka kierownica Mafia Bikes, wysokość 9,3. Ramka też Mafia Bikes, 24 długość. Krótka dosyć w porównaniu do wysokości kiery. Jest taki dziwnie geometryczny ten rower. Widelec to jest też Mafia Bikes. Wszystkie te części to w sumie Hitman się nazywają. No jest tylko jeden na RMD, możecie sprawdzić sami dokładnie, bo nie pamiętam offsetu ani nic, ale dobrze mi się jeździ, to jest chyba najważniejsze. I mostek, tu jest napisane Hitman oczywiście, wszystko jest Hitman. Ale wytrzymałe dosyć te części są. Co jeszcze? Piasta przednia RMD Bike. Już nie ma ich, albo są w sprzedaży, muszę sprawdzić dokładnie na sklepie. Obręcze to są seryjne z rowerów Mafia Bikes i są zajebiste, nie wiem czemu ich nie sprzedają, może są już w sprzedaży albo będą dopiero, teraz nagrywamy ten film, więc nie wiem co będzie za jakiś czas. Opony Primo, Ballerino, Primo, Steve Churchill, streetowe dosyć, szerokość 2,45, no dosyć szeroka jak na skatepark, ale mogę tu wpompować 7 barów, dzięki czemu masa równa się przyspieszeniu. Co? Guwer miał na myśli, że energia równa się masa razy prędkość światła do kwadratu, bo zapier... Wiecie o co chodzi. No, jest 7 barów, jest trochę cięższy ten rower. Chciałbym go zważyć, ale nie miałem jeszcze okazji, ale będzie na jakimś vlogu na pewno, obserwujcie dalej. Czekaj, szybka reklama, stary. Nie możemy. Dobra, stary, lecimy dalej. Nie wiem co mam powiedzieć, przednia opona jest niebieska, tylna czerwona. Jak się da zauważyć, coś jest nie tak. O, patrz, dobra, dalej lecimy. Cicho. Zębaczka to jest RMD Bike, oryginalna, produkowana w Polsce, nie jakiś podrabianiec, nie ma lipy ogólnie. I tak o, korbki Flybikes, pedały Octan One, ameliniowe, czerwony, niebieski oczywiście, taki motyw ma przewodni. Tylna piasta to jest, co to jest? To też jest Primo Remix, ty nie wiedziałem, że mam opony i piastę Primo, teraz tak rozkminiłem dopiero. Czyli piasta tylna to jest też Primo Remix, chyba V2 czy coś takiego, nie pamiętam dokładnej nazwy. Korby Flybikes, ty już się cofam, chyba to samo mówię cały czas. Czy ja to mówię już, czy jeszcze nie? Ja to mówię, czy ty to mówisz? Ja to mówię! Pisać Jak się nazywają te z gripów boki? barendy. No, bardendy. Bardendy. Ty, ale fajnie jakby ten garaż tak wyjechał, ja bym stał tu. Tak. Co chodzi, zawsze miałem taką wizję. Ktoś taki edit miał. Sztos. Dobra, dalej mówię. Gripy to są, czekajcie, przeczytam. To są w ogóle nie BMX-owe, tylko hulajnogowe gripy Rod. Ale fajnie siadają na ręce. Powiem wam, że są dosyć miękkie. Nie tak jak inne firmy. Nieważne, że są hulajnogowe, ważne, że fajnie się jeździ i trzymają długo. Bo jeżdżę w rękawiczkach. Są mięciutkie i wytrzymałe. Polecam je. Łańcuch Kult. Czekaj. Jeszcze raz. Nie mogę. Łańcuch Kult. I co więcej? Łańcuch Kulta. Mam jeszcze 3 w bagażniku innej firmy, więc łańcuch jest najmniej ważny, bo i tak co chwilę pęka. Ale ten akurat trzyma mi dosyć długo, bo to pewnie przez kolor grafitowy, bo grafit wygląda masywnie. No. Tu będzie bekowy bike. Czerwony. O to chodzi. Czerwony jest szybki. Czerwony. Jeszcze powiem, wiecie czemu mam czerwoną oponę z tyłu, bo czerwony jest po prostu szybszy, a niebieski, żeby trochę spowolnić tą szybkość i tak wyrównać to wszystko. Wiecie o co chodzi. Bo ja nie wiem. A szprychy są z rowerowego jakiegoś. To są takie szprychy z dupy, a wytrzymały mi jak na razie najdłużej. Są bez firmy po prostu. A są sztos. I to jest chyba najważniejsze, że wytrzymują. Teraz są 4 kamery i się stresuję trochę. A to światło tylko dobre. Tak. Już myślałem, że coś stary nagrywasz i się zestresowałem. Bo 2 to już za dużo. Coś jeszcze powiedzieć? Ogólnie widzieliście mój poprzedni rower. Jak się dzisiaj czujesz? Co dzisiaj zjadłeś na obiadku? Jak kupa dobra, czy wyszła, czy zła? Tak, zdrowa kubka była dzisiaj. Bardzo chciałem podziękować firmie rmdbike.com za złożenie tego roweru. Możecie zobaczyć w filmiku, który podam na koniec, jak pojechałem do tego sklepu i składaliśmy go całego.
Link do sklepu RMD Bike macie w opisie. Zostawcie po prostu łapkę w górę, subika. Hello, cześć.